Und der ist jetzt auf dem Weg nach Hause, oder wo ist er denn? Ach so, der hängt unten rum und telefoniert. Muss ins Wellness-Center gehen. Ja, weiß ich net. Wollen mer das machen? Ins Wellness-Center. Er hat im Moment eh nix zum tun, gell? Da kann er sich ruhig einmal ein bisschen entspannen. Jetzt muss ich das natürlich erst mal wieder finden. Das Rathaus, die Produktionsfirma, Wellness-Center Oase. Pass auf, und was machen wir da? Packung bekommen. Saloon, Körperbehandlung. Pass auf, nehmen wir halt einmal, weiß ich net, ein Dampfbad, oder? Zu viel können wir uns ja auch nicht leisten, weil wir noch nicht so viel Kohle haben. Zuletzt haben wir ja ein bisschen was da in den Garten reingehaut. Was treibt sie jetzt? Hast du nix mehr zum tun, oder was? Und langsam schaut's wieder besser aus, gell? Ach, da haben wir noch was. Was ist denn das da? Zwiebelpflanzen. Aber Zwiebeln, wachsen die so? Zwiebeln wachsen doch in der Erde, oder? Wenn ich mich recht erinnert. Und für Mikey gibt's keinen Rabatt. Ja, braucht er nicht, oder? Wir zahlen das auch. So, wo sind wir mit dem Willi? Achso, der frisst. Können wir den auch anklicken, dass er älter wird? Können wir nicht, gell? Der wird allots älter. Bei den Kindern können wir das immer so machen, dass wir dann irgendwie, wenn ich anklicken können und dass die dann älter werden. Wer ist denn das? Die Joy Dörfler. Wo ist denn der Lozano hingekommen? Weil sonst ist immer der Lozano gekommen, der Rotzbub, und hat dann Kohle mehr ausgelacht. Was möchten Sie mit den Schildkröten? Ja, bist du draußen schon fertig, oder wie? Wie schaut's denn aus mit Abernten? So, der Karl, oh, pass auf, der muss einmal duschen. Und du kannst jetzt einmal, warte, ich kann mal vernünftig anziehen. Jetzt ist das Auto weg. Ach so, das kann der Mikey haben, gell? Der ist ja zum Wellness-Center. Und der Karl hat den Wunsch, er möchte sehen, wie sich der Mikey ja mit irgendeiner liiert. Geschäftsmodell. Und da heißt's, nimm am Ort Geschäftsgeber, was? Geschäftsgebung? Ja, wie auch immer. Der Produktionsfirma den Werbespot auf. Ein Werbespot? Warum? Wir sind doch Ermittler, oder? Gut, wie auch immer. Wir nehmen das einfach mal an, denn wir brauchen die Kohle. Er möchte mit jemandem chatten. Ja, das kann er machen. Und er möchte noch unbedingt das Spiel im Stadion anschauen. Stadion, das ist da herunten, gell? Profisportlerkarriere, ich glaub, das ist nix mehr, oder? In seinem Alter. Ja, der Mikey hat eine gute Erinnerung an das Wellness-Center, weil er sich verwöhnen lassen hat. Und dann kann er gleich, wenn er in der Nähe ist, den Werbespot aufnehmen. Da schau ich gleich mal um, dass er das auch macht. Ach so, er is schon drin. Gut. Dann können wir wieder zu der Carla schauen. Alter, was is denn da hinten los? Ja, da is uns der Weinstock eingegangen, gell? Haben wir noch was in Reserve? Schon, gell? Die können wir dann da abpflanzen. Gut, ich hätt da wieder ein Ding hernehmen können, gell? Was schreit da? Irgendwas hab ich schreien gehört. Alter, was is denn mit dir los? So, den müssen wir wegwerfen. Dann kann man da hinten gleich wieder neue Pflanzen reinhauen. Beim Mikey dauert's noch ein bissel. Und er is schon wieder miad, der Kerl. Pass auf, was möcht er denn? Forum durchsuchen. Oder, jetzt lassen wir einmal das Internet durchsuchen. Oida. Du warst zu Beginn ein bisschen skeptisch, aber dann hat sich herausgestellt, dass das Produkt echt toll ist. Und über die Bezahlung kann man auch nicht meckern. 5000 Simoleons. Oida. Das war aber guter Verdienst. Was, wir sind auf eine Party eingeladen. Badekleidung. Na, auf das haben wir keinen Bock. Ja, Oida, jetzt haben wir fast 10.000 Simoleons, gell? Super, oder? Und jetzt pass auf. Jetzt bestellen wir uns einfach mal eine Pizza, oder? Jetzt haben wir mal nicht kochen. Pass auf, wie ist das gegangen? Dienst anrufen. So, und zwar wollen wir eine Pizza. Wo gibt's denn die? Ja, da haben wir's. Hat's bei Sims 2 nicht sogar Ding gegeben? Irgendwie so, weiß nicht, asiatische Sachen. Und der andere schreit draußen, was hat's denn? Ach so, weil es stinkt. Ja, Oida, da musst du bloß da nochmal duschen gehen. Also bei Gelegenheit. Und jetzt tragt die die Sachen da rein, oder was? Da heraus hätten wir auch eine Mülltonne. Was tut denn er? Ja, Moment mal, Kollege. Du sollst doch deine Pizza essen. So, das räumst du mal weg. Und wartest mal, bis der Pizzabote kommt. Der müsste da gleich kommen. Is er des? Schaut so aus, gell? Ja, do bleibe mer steh. Was treibt der? Jetzt rückt er des aussi. Na gut. Was hat denn er? Hat der was gegen uns? Floopsy? So, Alter, tu mir dei Pizza her. Un dann kannst du widder schleiche. Ta. Kosnuma. Chambi Lord. Oide, was hat denn sie drin? Ach so, ja. Also wie immer is unser Scheißhaus mal widder kaputt. War dann net des erste Mal, gell? Ich hab ja zuletzt hab ich a neies Klo kauft. Ja, un des haben se jetzt mittlerweile aa schon kaputt gemacht. Scheiße, des gibt's ja gar net. Ja, Moment, darf sie Pizza essen? Weil sie is ja Vegetarierin. Weiß net, enthält die Pizza Fleisch? So. Ich tät mal sagen, sie isst lieber was anderes, weil sonst, glaub ich, speibt sie widder die Wohnung voll. Ja, da kannst du mal en Handwerker rufen. Un dann kannst du mal Pizza essen. Aufs Klo geh is nämlich im Moment net drin. Gut, in einer Stund kommt der Handwerker, wie immer. Was hat er denn jetzt gemacht? Jetzt hat er en Kurzen da irgendwie, weiß net. Da hat sich irgendwas gefährlich angehört. Pass auf, was treibt sie da? Achso, sie geht jetzt schlafen. Ja, gut, sie hat's nötig. Ja, Alti, du darfst ruhig ins Bett gehen. So, was hat der Willi? Was, Haarballen? Ach so. Also so eine Standardnummer bei Katzen. So, die Tana Valentine is da. Ja, er spült noch fleißig. Und jetzt geht die ganze Schüssel über. Ja, wunderbar. So, du gehst aber mal pennen, bevor du das ganze Haus anzündst. Mikey is auch schlafen. Ja gut, es schlafen irgendwie alle. So, grad noch der Willi is wach. Ja, der kann sich doch mit der Katz beschäftigen, oder? Schauen wir mal, was er treibt. Können wir so springen? Nee, oder? Und dann müssen wir aufs Klo gehen. Und dann schickt man halt einmal schlafen.